Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Grăp hrơi mông kơ mơi mơđung tơlơi Jrai New Free kiăng kơ ană ƀôn sang sem lăng. Laih dơ̆ng ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn kơ abih bang tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan hăng arăng ƀuah. Laih dơ̆ng kơ ñu kơtư̆ juă mơnuih ƀôn sang pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi mơđung tơlơi ră ruai kơ hiư̆m pă ană ƀôn sang tŭ tơña laih dơ̆ng tŭ ƀuah. Hiư̆m pă lĕ čar Mi tŭ lĕ luh tơ Yuan. Laih dơ̆ng tŭ tơbiă đuaĭ hĭ ñu mơ̆ng arăng kiă kriê. Anŭn lĕ tơlơi tơbiă đuaĭ, ƀu djơ̆ tơbiă đuaĭ kơ abih bang ôh met wa, kơ tơlơi mă bruă hăng tơpul ƀôn hơkŭm hmâo 170 čar kơ thâo krăn kơ bruă kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi ñu ngă. Anŭn anai arăng tơbiă đuaĭ jơ̆ng jĕ rơmut tơbiă kơ ñu, yua dah arăng ka ƀu ĕp klă ôh kiăng ñu tơbiă hăng ĕp ƀuh hăng tơlơi gêh găl, tơlơi phiăn ñu hmâo ngă sat kơ mơnuih sĭ djuai mơnuih. Anŭn tơlơi anai lĕ tơdah ta lăng sa gah ta ƀu dưi thâo ôh. Yua anŭn ta lăng pơmĭn abih bang hăng tơlơi pơhiăp laih mơ̆ng thông tin báo chí, ƀu djơ̆ sa boh mơ̆ng tổng đài anŭn ôh, prŏng abih bang hmâo tơlơi pơhing pơkŏn dơ̆ng ñu dŏ djăp hloh lĕ klă hloh dơ̆ng hăng tơlơi thâo kơ abih bang hơdră kơ arăng tơmă bruă anai. Anŭn anai tui ră anai tơpul ta ƀuh ră anai tơpul ñu yap ƀing EU tŭ ƀuah laih dơ̆ng tŭ čăm tơ ñu pơkŏ phung mă bruă laih dơ̆ng sĭ pô dih sĭ pô anai hăng tơlơi hơdră arăng tŭ mă bruă tơpul ƀôn hơkŭm. Anŭn ta ƀuh ră anai lăm lơ 22 blan 6 thŭn 2024. Hơdră ñu yua các nghị viện Liên minh châu Âu tổ chức hội thảo xem xét mức độ vi phạm nhân quyền và quyền lợi của người lao động Việt Nam sau hơn 2 năm chính quyền nước này thực thi Hiệp định Thương mại Tự do giữa EU và Việt Nam. Các diễn giả lên tiếng báo động rằng việc vi phạm nhân quyền, quyền tự do nhóm họp và quyền của người lao động Việt Nam tiếp tục bị chính quyền vi phạm ở mức độ ngày càng tồi tệ. Trong thời gian thúc các nghị viện EU gây sức ép mạnh hơn đối với các quyền Hà Nội. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi hơdră, kơ tơlơi ñu mă bruă, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdah. Tơ ñu hơgăm, ñu pơmĭn laih dơ̆ng ƀu djơ̆ hơgăm hăng tơlơi ñu. Yua dah lu thông tin arăng cung cấp, laih dơ̆ng mơdah kơ pul čar tơngao. Anŭn lĕ arăng hmâo ƀuah lĕ hmâo có thể mơ̆ng trong vòng mơ̆ng blan anai, ƀôdah mơ̆ng thŭn anai, Việt Nam sẽ trở lại vĩnh viễn. Ñu yua đặc biệt quan tâm kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền, laih dơ̆ng quyền lao động, laih quyền trẻ em, laih quyền phụ nữ, laih quyền lao động, kơ bruă ñu yua thông tin báo chí, lu kơ tơlơi arăng kiăng pơmŭt tơ ñu dơ̆ng. Ñu pơmĭn ñu tlaih mơak yơh, ñu lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh hơdră arăng tŭ mă bruă. Yua anŭn mơ̆ng tơlơi hiệp định kơ tơlơi arăng tŭ mơdah ră ruai, tui ta ƀuh anai, hiư̆m pă hội thảo tập trung vào thực trạng thực thi hiệp định EVFTA và tìm cách trả lời câu hỏi quan trọng: điều gì đang thực sự xảy ra sau 2 năm kể từ khi hiệp định thương mại có hiệu lực. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh kiăng thực hmâo tơlơi hiệu lực thŭn blan hăng thứ bảy kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai ñu dưi mơdăp laih dơ̆ng ñu mơdah kơ arăng. Yua anŭn tơlơi anai arăng tŭ sem lăng. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng yơh lĕ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi arăng tŭ sem, tŭ mơdah tơlơi soh Yuan, hăng tơlơi puih ƀơ̆ng, tơlơi sĭ mơnia. Yua dah abih bang djăp čar hmâo tơlơi puih ƀơ̆ng kah thâo kơjăp. Hmâo tơlơi rơngai kơ mơnuih ƀôn sang kah thâo đĭ pơyar. Kơ tơlơi mŭt tơma nao rai čar dih čar anai wơ̆t tơm gơnam sĭ kơ rơkai mơ̆n. Lu mơnuih lĕ kâo ƀu kiăng ngă chính trị ôh. Tơlơi chính trị lĕ ñu hmâo lu mơta tơlơi chính trị. Chính trị ñu hmâo chiến lược, chính trị kơ tơlơi đất đai, chính trị về kinh tế, chính trị về đất nước. Samơ̆ trước tiên ñu yua chính trị về tôn giáo, chính trị về đất đai, laih dơ̆ng chính trị về thương mại, lu kinh tế, ăt chính trị mơ̆n. Anŭn bất cứ nước nào ră lĕ ñu ƀu thâo lui ôh kơ tơlơi về kinh tế, về thương mại, tơlơi sĭ mơnia. Anŭn yơh. Ƀu hmâo pô čar hlơi ôh kiăng hơdip ƀơi lŏn ala lĕ ƀu kiăng sĭ mơnia ôh. Yua dah rơnŭk ta rơnŭk thời buổi ñu yua hiện đại. Ih thâo sĭ mơnia kah, Thâo ñăp, thâo mơmŭt kơnăm pơdih pơnăm pơnai kah ih thâo đĭ biar lŏn čar ih. Tơdah ih kiăng blơi pơphao kơtong, ih kiăng kir ih lŏn čar, ăt thâo yap chính trị mơ̆n. Pơgă ih kiăng sĭ pơdai, sĭ kơtar, yap chính trị kinh tế. Lu lĕ chính trị. Anŭn tơlơi anai mơi mơđung brơi ih sem lăng tơlơi video mơ̆ng EU ƀuah kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng tơpul mă bruă. Xét mức độ vi phạm nhân quyền và quyền của người lao động Việt Nam sau hơn 2 năm thực thi Hiệp định Thương mại Tự do giữa EU với Việt Nam, EVFTA. Các diễn giả báo động rằng nhân quyền, quyền tự do nhóm họp và quyền của người lao động tiếp tục bị Việt Nam vi phạm ngày càng tồi tệ, đồng thời hối thúc các nghị viên EU gây sức ép mạnh hơn với Hà Nội. Nghị viên EU Marianne Vind, Phó Chủ tịch đoàn nghị sĩ phụ trách quan hệ với các quốc gia Đông Nam Á và ASEAN của Nghị viện EU, chủ tọa hội thảo. Các tổ chức phi chính phủ về nhân quyền như Tổ chức Phóng viên Không Biên giới, Ủy ban Thụy Sĩ Việt Nam, Tổ chức Việt Tân và Tổ chức Bảo vệ Người Lao động Việt Nam có bài thuyết trình đánh giá mức độ vi phạm nhân quyền trong thời gian Việt Nam thực thi EVFTA. Trần Đức Tuấn Sơn, đại diện Tổ chức Việt Tân tại châu Âu, tóm tắt bài phát biểu của ông ở hội thảo. Sau khi mà cái hiệp định nó được vô hiệu lực từ 2 năm rưỡi nay đó, thì mình thấy rõ là cái tình hình nhân quyền Việt Nam nó càng ngày nó càng tồi tệ hơn. Tại vì trước đây thì mình thấy là nhà nước Việt Nam bắt bớ một số những người bất đồng chính kiến, một số người Facebooker, blogger vân vân. Vì họ đã lên tiếng chỉ trích chính phủ Việt Nam. Nhưng mà gần đây mình thấy rõ ràng là cái sự đàn áp nó vượt qua khỏi cái lằn ranh bất đồng chính kiến như hồi trước. Tại vì gần đây mình đã thấy là những Tui anŭn tơlơi ta ƀuh, abih bang tui ƀing dŏ čar rơngiao kơ tơpul djăp đảng, dŏ čar rơngiao dih chỉ trích kơ chính phủ Việt Nam, wơ̆t mơ̆n anŭn kơ đảng Việt Tân, laih dơ̆ng mơdah kơ tơlơi soh sat Yuan, hăng grăp blan, grăp hrơi, kơ tơlơi ñu ngă sat. Laih dơ̆ng tui ñu kĭ, ñu ƀuăn krơ̆ng, tơlơi ñu tŭ ơm bit, laih ngă bruă, kiăng mơdah hăng tơlơi kơ pul ƀôn hơkŭm. Samơ̆ ñu ƀu dưi ôh kơ mơdah hăng tơlơi geh găl ñu mơdăp abih bang. Yua kơ lĕ, yua dah ñu ƀu dưi ngă ôh mơ̆ng tơlơi lŏn čar kơ ñu pô, mơ̆ng anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam chỉ có một đảng duy nhất. Yua anŭn chỉ có một đảng duy nhất ñu kơ thâo kơ tơlơi pĭ pet, tơdah ñu ƀu pĭ pet ƀu dưi hơdip ôh. Yua kơ lĕ đảng ñu anai lĕ công chức lu hloh kơ ană ƀôn sang. Anŭn yơh yua kơ kơmơi lĕ công chức lu hloh kơ ană ƀôn sang. Công chức ñu lĕ ih ƀuh kơ pơmôtô sa čră jơlan, tui ih ƀuh klă thâo pơmĭn. Ră anai mơnuih ñu đĭ lăm sa čô giao thông kĭt kiă kriê lan, nao rai ƀơ̆ng ngŭ sun ngăn ană ƀôn sang. Ƀuh ñu tham nhũng yơh. Tơdah kiaŏ tơ prăk blan ñu ƀu dưi hmâo ôh, hiư̆m pă. Ñu tơm ƀơi anŭn giao thông anai, du kích anai, bộ đội anai, laih tơ cơ động anai, công an anai, lăm sa čô ngành anŭn lĕ hmâo tơm čô kiaŏ tơ pơtlôn. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai dah ñu brơi lăm sa čô ha blan 1 triệu ƀu djăp ôh. Buộc ñu phải tăng giá. Mơ̆ng anŭn ñu tăng giá hiư̆m pă, buộc ñu phải ép dân, laih dơ̆ng thu dân, ăn dân, hại dân. Anŭn tơlơi anai lĕ ƀu hmâo pha rĭ ôh kơ tơlơi ta ƀuh arăng chỉ trích ñu mă mơ̆ng lơ 28 blan 2, thun 2020 dih kơ tơlơi mơtă mơtăn kơ ñu truh ră anai ñu ƀu hmâo thực thi sa mơta kơt ôh tơlơi quyền bình đẳng. Ñu kơ tơlơi mơnuih lŏn čar Việt Nam tơlơi công nhận lĕ mơnuih kơ pul mă bruă anai. Anŭn kơ pul mă bruă laih dơ̆ng mơnuih kơ tơlơi sĭ mlĕ, laih mơnuih kiăng hmâo tơlơi hơdip ƀu hmâo ôh. Ñu bóp méo abih bang kơ tơlơi hơdip tơgơ̆. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi yơh tơlơi dơ̆ng hăng mơdah, ră ruai mơdah brơi kơ tơlơi ƀing ih sem lăng. Những người hoạt động về môi sinh, nhân quyền một cách chung chung cũng đang bị bắt, là chị Nguyễn Thị Khanh, anh Đặng Đình Bắc. EVFTA được ký ngày 30 tháng 6 2019, bao hàm không chỉ các quy định về thương mại theo nghĩa rộng, mà cả các quy định về quyền con người, buộc các nước thành viên phải bảo vệ các quyền lao động căn bản, đặc biệt là quyền có công đoàn độc lập, quyền được thương lượng tập thể của người lao động. Nếu không tuân thủ sẽ bị chế tài về thương mại. Ông Huy Nguyễn, đại diện cho Tổ chức Bảo vệ Người lao động Việt Nam có trụ sở Yua anŭn yơh tơlơi anai kơ tŭm klŭm 2019, arăng brơi ñu thực thi kơ bộ luật nhân quyền mơ̆ng anŭn lĕ quyền lao động. Yua kơ ông Huy Nguyễn, đại diện cho Tổ chức Bảo vệ Người lao động tại Việt Nam, có trụ sở tại Hoa Kỳ, cho biết. Anŭn tơlơi anai lĕ sơkơi anai yơh, ông Huy Nguyễn anai ñu kiă kriê mơnuih lŏn čar Việt Nam hăng tơpul mă bruă laih dơ̆ng dŏ hmâo anih, pơ anih čar tač rơngiao. Yua anŭn čar tač rơngiao kơ ñu tơpul tơ ñu anai mă bruă grăp hrơi mông kiăng pơdah ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng mă mơ̆ng 2019 truh 2023. Laih dơ̆ng truh 2024 anai, gĭt hmâo hiệu lực kơ mơnuih kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam brơi pơrơđah ƀơi kơ lŏn čar arăng kiăng đĭ piar lĕ. Anŭn yơh càng ngày càng tệ, lĕ abih bang bruă, thậm chí mơ̆ng anŭn ñu liên quan tơlơi truh kơ tơlơi phiăn ñu iâu buôn người. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi lĕ biă. Sở tại Hoa Kỳ cho biết, từ khi EVFTA có hiệu lực, vẫn chưa thấy một nhóm công nhân nào đứng ra lập nghiệp đoàn độc lập. Ƀuh yơh. Việt Nam vi phạm vào chương 13 EVFTA, quy định là mỗi bên thành lập cái nhóm tư vấn và rồi hai nhóm tư vấn đó sẽ hoạt động cùng với nhau để đưa những cái đề nghị, những cái khuyến cáo cho những vị thực thi EVFTA. 2 năm vừa rồi thì khi mà hai vị nhà báo Mai Văn Lợi và Anŭn yơh tơlơi anai bruă wai ih ƀuh laih kơ tơlơi dŏ anih čar tač rơngiao hmâo anih mă bruă. Kơ dŏ anih čar tač rơngiao ruă ruai kơ kơnuk kơna Việt Nam soh tơlơi phiăn 13. Hmâo kơ tơlơi ký hiệp định kơ iâu EVFTA. Quy định lên pháp luật ñu iâu như vấn nhóm kơ tơlơi mă bruă anai lĕ dŏ soh nanao. Ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh, laih kăn ƀuh lĕ mơ̆ abih bang tŏ mơ̆ng ñu ƀuăn grơ̆ng lĕ mă bruă ană ƀuôn sang pô pul mă bruă tui thành lập kơ tơpul. Jrai ta lĕ pơƀut tơpul kiăng kiă kriê kiăng tơpul mă bruă kăn hmâo lĕ mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă mă mơ̆ng ñu, ñu git gai mă mơ̆ng bruă anet truh bruă prŏng. Anŭn ñu dŏ soh tơlơi phiăn mơnuih mă bruă. Anŭn tơlơi anai mông anai kơ bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp yang mơjưh tơm anŭn tơlơi yet lĕ, Jrai New Free, mơdah biă mơ̆ng tuông. Đung brơi ană ƀuôn sang thâo ƀuh klă, ƀuh pơmĭn, kơnuk kơna Yuan, ƀu hmâo tơlơi phiăn, hăng tơlơi mă bruă, tơlơi kiăng hơdip ană ƀuôn sang ôh. Kơnơ̆ng kơ ñu thâo ƀơ̆ng, laih dơ̆ng thâo ngă tơjuă mơnuih ƀuôn sang, laih dơ̆ng kiăng tơlơi hơdip đôč. Ñu ƀu hmâo lăng mơnuih ƀuôn sang sa čô mơnuih hơdip hăng tơlơi đăp năng ôh. Bơni ƀuôn sang khăp yang Jrai New Free mơjưh tơlơi yet lĕ. Bơni ră ƀă anih kơ ƀă plơi.